kaisa kobita ni kisasa puilani bakhak sanai narok jotono abno khnai narokdi o koklop sinai sabo abo ang sungnai khsap tal pirmao chasmai rangchakni mari saboro koro sichalang khana hor khaja sukrugui bumul perrute knuide kuthamde bodol khede orjar ja yapri hujak thangya wati bai nobar bai o koklop sabuni sijak अब जतनी बाकिनो yang khoroksa kecani yakti saka please Nondo Kumar Deborma bahai hun absolutely right angte bini sinimung kisarudi nin sinimung ani mung matu bizomatia tam khlaitong kisa sadi tabok post graduation pai Kokborok na te aw belai kita hambai obo bolongni bsajuk song musao o bijabo manthoknai tei o koklopni mungkha saboro koro sichalang kha hor belena hambai norok jotene hai costume show